Amang inang, taparade ma roha dohot pingkiranta di acaranta di punguan na hohom di botari on, marningot sitaonon ni Tuhan Jesus di hau pinorsilang, laho humongkop portibi on, laho humongkop hita jolma pardosa. Martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta ganup. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 449, ayat 1 dohot ayat 2. Sai sol Ho tu silangmi, Jesus, ingananku, mual na mabaor disi, i ma inumonku. Silangmi, Tuhanki, i ma pujionku. Paima sogot sahata i ende ononku. Laho ma tu silangmi, i haporusanku, sai asi ma rohami. Unang tulak ahu, silangmi, Tuhanki, i ma pujionku. Paima sogot sahata i ende ononku. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu di Ama i naung patauhon hamu manjalo tohap di bagasan hatiuron i, siteanon ni angka na badia i. Ai nunga diroro hita sian gomgoman ni haholomon i, jala dipaunsat hita tu bagasan harajaon ni Anak haholongan ni rohana. Di bagasan Ibana ma adong di hita haluaon i, i ma hasesaan ni angka dosa. Martangiang ma hita. Ale Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mandok mauliate do hami tu Ho sian nasa rohanami, ai ndang hasuhatan holong ni roham tu hami. Disuru Ho do Anakmu na sasada i tu portibi on, manaon ragam sitaonon, haleaon, insakinsak, pastap-pastap dohot tijur pe, ro di na manaon hamatean laho humongkop hami, asa malua hami sian dosa dohot sian hamatean na manongtong i. Ro do hami saonari tu jolom, marhite parningotan ni sitaonon dohot hamamate ni Jesus Tuhannami. Naeng uhir tu rohanami bernit ni sitaononna i, asa marhite i nian uhir tu rohanami bernit ni sitaononna i, asa marhite i nian uhir tu rohanami balga ni holongmi, asa mabiar hami tumadingkon Ho, hupalehon hami ma dirinami tu Ho. Urasi ma hami marhite-hite mudar ni Jesus, Anakmi, asa tung badia hami, jala tangkas hami malua sian gomgoman ni dosa dohot hamatean. Amen. Marende ma hita. Nunga loja jala maheu Tuhanta Jesus Kristus, nunga ditangkup Ibana di bodari ni ari Kamis i, ndang maradian nasida mangaleai Ibana. Marsitutu nasida patubu sitindang i ganggap, asa tung bulus roha ni si Latus mandabo uhum hamatean. Nunga marragam dibahen si Latus, didok, naeng paluaon hian, hape lam ganda do bernitna diahap Jesus. Ditanggali do bajuna, dilinsingi do Ibana. Nunga mamungka mamugang pamatangna, jala mabaor mudar sian i. Nunga dibahen sunsang duri tu simanjujungna, jala ndang maralang nasida mangalombuti, asa dohot sian simanjujungna mabaor mudar i. Di na lam nangkok mata ni ari di ari Jumat i, lam maniak ma angka bugang i, mamereng sitaonon ni Jesus, ndada lam moru panosak nasida di Jesus, sai songon jolma na muas dimudar nasida sude. Lam gogo tahe nasida manjouhon asa diparsilangkon Ibana. Ujungna, dibuat si Latus ma haputusan i, asa diparsilangkon Jesus, nang pe ndang adong salana, jala didok Ibana, lias Ibana sian i. Marsurak ma Jahudi i manjalo Jesus, dibuat nasida ma Jesus tu Golgata, mamolus Via Dolorosa, mamolus dalan sitaonon. Molo songon na lambat Jesus, disurahi huhut dionjarhon, sipata ma tinggang Ibana, jala sipata laos didondoni hau parsilang na dokdok i Ibana. Nunga lam suda gogona, ala ni lojana dohot ala ni mudar naung durus sian pamatangna. Hehe Ibana diampehon silang i, Sungkap ibana muse, ndang tartuhukna be, di na so tolapsa be mamboan. Ditangkup nasida ma si Simon Kirene, laho mamboan hau pinarsilang i tu Golgata. Dung sahat tu Golgata, lam gogo ma marsura angka Jahudi, sai songon na sombu pangkilalaanna mamereng hinaparir ni sitaonon ni Jesus i. Di Golgata, dipeakkon nasida ma hau pinarsilang i. Dung i diampehon nasida ma Jesus i, dilabang ma tanganna dohot patna, sabur ma mudar i. Dipajongjong ma muse hau parsilang i. Gantung ma Jesus disi, maraburan ma mudar sian patna dohot tanganna. Ndang pola mangkitir pangkilalaan nasida, di na marsasar mudar sian tangan dohot patna uju dilabangkon tu silang i. Marsurak nasida songon na mangolophon, dung jongjong hau parsilang i, jala gantung Jesus disi. Alai anggo Jesus Tuhanta i, bulus do rohana mangauhon sude sitaonon i. Nunga tangkas dilehon ibana dirina hasahatan ni nasa sitaonon ni jolma ala ni dosa. Alai dung gaung ibana di silang i, ndang laos mauhum ibana. Marsoara do ibana pitu hali sian silang i, tabege ma soarana i, marende ma hita. Hamu saluhut halak, ro ma hamu manatap hangoluanmu on, na gantung di parsilang, mambahen hamatean, naeng ingot on boi tongtong. Tangkas ma luhutna, sapoda do dagingna, sai hir hodongna i. Puas huhut hosana, pinarhon ni pernitna, modar sude dagingna i. Nunga gantung Jesus di hau parsilang i, bohina dohot pamatangna nunga lam mamontar, ala ni lojana laos huhut nunga godang mudarna na durus i. Deba mudarna i mardekdekan tu tano, deba laos mangimpal di pamatangna, alai laos adong dope na imbaru mabaor songon bogas ni labang i. Ndang tarpaida-ida sasintongna bernit ni parniahapanna i. Alai anggo angka na mamparsilangkon ibana i, songon na hisar do bohina, ndang tarida idaon na loja nasida manangkohi dolok i. Las rohanasida, jala sombu pangkilalaanna mamereng Jesus na manaon na di silang i. Hape di na songon i sitaonon ni Jesus i, jala songon i pangalaho ni angka na mamparsilangkon ibana i, marsoara ma ibana, manuarahon soara parjolo sian silang i, didok: Ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Na ringkot ma antong tangiang ni Tuhan Jesus. Sogot manogot i, Nunga laho ibana tu balian martangiang sahalakna disi. Dung dilehon ibana mangan 5.000 halak, dipamuli natorop i, jala siseanna pe nunga disuru ibana pajolohon tu bariba, nangkok ma ibana tu dolok, sasadasa martangiang disi. Martangiang ibana andorang so bongot tu Getsemane. Tolu hali ibana martangiang di Getsemane. Tangiang i do na parjolo ruar sian ibana, dung gantung di hau parsilang i. Tung so boi do ambaton ni manang aha parsaoranna, hasadaonna tu Ama i, bulusna i. Hata ni Tuhan Jesus mandok, ndang diboto nasida na binahen nasida, ndang diboto natorop i haleaon dohot hapariron na pinamasa nasida tu Jesus i, ndang diboto angka malim dohot situan natorop na binahen nasida i, ndang diboto angka Parise. Godang na i tahe na maoto ala ni portibi on. Godang na i angka na margoar bangso ni Debata, angka pande agama, angka sipajoloon di masyarakat, dohot di sihatoropan na maoto, jala jotjot ndang mamoto, manang paula so diboto na binahen ni Tuhan Jesus. Alai tung gogo do soara ni Jesus na martangiang i. Tangiang i, tangiang pangidoan di hasesaan ni dosa do i. Mangido hasesaan ni dosa ni angka na mangaleai ibana, na mangalancingi ibana, naeng patar saluhut jolma, paboa hasesaan ni dosa do silang ni Jesus i. Dohot do i hasesaan ni dosangku, dosamu, dosanta. Jalo ma silang i, mangalinggomi ngolum, i do mual hangoluan. Marende ma hita. Adong do sada mual i di na mardosa i, mansai denggan do mual i, mahasonang rohangki. Ai mudar ni Tuhanta i do mual i sitong, lurus di Golgota do i mangkophop hita on. Didok rohanasida, ingkon pasobokon do Jesus tu parjahat jala pardosa, naeng mangkolipi hajahaton dohot dosanasida. Diparsilangkon nasida do ibana di tongatonga ni dua halak parjahat na sumalin. Tangkas do nian didok si Pilatus, na so adong dapotsa sala ni Jesus. Tangkas do mura antusan ni halak paboa sitindangi ganggap do na nidok nasida taringot tu Tuhan Jesus. Ai didok, diorai Jesus nasida manggarar tu guguan tu Kesar. Hape tangkas do didok Jesus, lehon hamu ma tu Kesar na sian Kesar i. Didok, manggunturi ibana di Galilea, Samaria, dohot di Judea, hape hadameon do sian ibana. Alai dibahen nasida angka langkal, dibahen sipaotooto laho paleahon Jesus i, gabe di tongatonga ni parjahat ibana diparsilangkon. Ndang pola manjua ibana, ai nunga rade ibana dipasobok tu parjahat. Ai naung rade do ibana manjalo dosa ni portibi on ampe tu ibana. Rade ibana gabe dosa, nang pe ndang mardosa. Rade do ibana singkatta di silang i. Nunga songon i haradeon ni Jesus, hape dohot do sada sian na targantung i mangaleai ibana, songon pangaleai ni angka soldadu na pauruuru ibana. Marsineang do ibana mandok tu Tuhan Jesus, Ai ndang Kristus i ho? Palua ma dirim nang hami antong. Alai laos di hatiha i do dialusi donganna na targantung i ibana. Didok, ndang dihabiari ho hape Debata, atik pe na rap hona uhum hita. Uhum na tigor do na tu hita, ai tajalo upa ni pambahenanta. Alai anggo ibana, ndang adong siula na so ture. Laos huhut ma didok tu Jesus, O Jesus, ingot ahu, ia dung sahat ho tu harajaonmi. Di dia do hita nuaeng? Pardosa do hita, rap dohot ho amang, rap dohot ho inang, dohot parjahat na mangaleai Jesus i, manang rap dohot ho, dohot parjahat na mananda dosana, jala pasahat dirina tu Jesus. Dohot ibana ma hita saonari, rap hita mangkilala, jala mangongkuhon dosanta, asa dohot hita taruli di hata ni Jesus i, hatana paduahon jinohonna sian silang i. Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do rap dohot ahu di Paradeiso. Marende ma hita. Asi ma roham, taringot tu pangalahoku. Holan tutu, jotjot do na lilu dalanku. Sesa dosaku sude Debata. Nunga lam gale Tuhan Jesus, nunga lam suda gogona, lam manintang muse mohop ni ari. Ndang tartaon mohopna molo tonga ari disi. Maniak ma dihilala Jesus sude pamatangna i, hape ndang tarhahuasa. So boi humusor tanganna naung hona labang di silang i. Nirumpu do dompak hinahansitna i rohana dohot pangkilalaanna. Hape tongtong do umbalga holongna tu jolma i, umbalga holongna tu hita, umbalga holongna tu inana dohot siseanna na adong disi. Tongtong do umbalga holongna tu jolma, umbalga holongna tu ahu, tu hamu, tu ho inang, tu ho amang, umbalga holongna sian habernitonna i. Didok Jesus ma, "Dima inang anakmi?" Huhut didok siseanna i, "Dima inangmi?" Di tonga-tonga ni natorop i, adong ma nang piga parompuan na mangkaholongi ibana, mangihuthon ibana sahat tu Golgata. Anggo angka siseanna, holan si Johannes, sisean haholongan i do mangihuthon ibana tu Golgata. Laho do sude nasida maborus, dibereng Jesus do angka parompuan, dohot sisean na sahalak i di tongatonga ni natorop i, dapatan na hansit i ibana mamereng inana dohot siseanna i, ndang hambatan manang aha ibana mamereng ahu dohot hamu. Soara na parjolo soara tu Ama i do i, mangondihon angka pardosa. Soara paduahon tu angka pardosa na manopoti dosana do i, mangalehon bagabaga haluaon. Soara patoluhon tu angka na porsea do i, padomuhon nasida songon keluarga ni Kristus, manang angka ise na mamereng tu silang i, manang angka ise na patutoru diri tu silang ni Jesus i, di bagas habasan haporseaon, nunga gabe sada keluarga nasida, i ma keluarga ni Kristus. Ndang tarsoadahon si Maria so anakna Jesus, ndang tarpasiding ibana pangkilalaan ni ina pangintubu mamereng Jesus i. Boha do pangkilalaanmu inang, ahu dipaberengbereng ho, rindang di siubeonmu songon i? Boha do roham amang, ahu sura sinuan tunasmu songon i? Sai songon sambilu na maneat ateate dohot pusupusuna na masa tu Tuhan Jesus i, sai songon asom na tinentekhon tu bungang soara ni Jesus tu nasida. Alai sian nasa gogo ni haporseaon ditangihon nasida soara ni Jesus, ai olat ni i ma dijangkon sisean i si Maria tu jabuna. Marende ma hita. Nunga marsaringar sian hau pinarsilang i soara hasesaan ni dosa. Nunga tarbege bagabaga haluaon. Nunga dipadiri keluarga na imbaru, keluarga ni Kristus. Sude i dipatupa Tuhan Jesus andorang so sahat tu hos ni ari. Di hos ni ari di pukul 12 arian, mangkolom ma sandok portibi on, loja do angka na pistar sahat tu tingki hamajuon on, manangkasi aha do na masa uju i, sanga do didok gerhana na masa disi. Ala boi do ditontuhon na so hea masa gerhana di hatiha i, jala ndang hea dope masa jala ndang boi masa gerhana sampe 3 jom. Ai sahat tu pukul 3 na mangkolom i, antong aha do na masa disi? Pambahenan ni Debata do i, ulaon ni Debata do i. Nunga diampehon sude dosa ni jolma tu Tuhan Jesus. Tongon do angka sahitta diusung Ibana, jala angka pardangolanta diporsan. Alai anggo rohanta mandok, Debata do na maminsang, mamungkul dohot pasipel Ibana. Hape, ala ni pangalaosionta Ibana tartullang, binahen ni hajahatonta Ibana mabugang. Ampe tu Ibana pinsang-pinsang parhitean di hasonanganta, jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Ai on do dipatupa Debata, humongkop hita gabe dosa Ibana, na so tumanda dosa, asa gabe hatigoran ni Debata hita di bagasan Ibana. Ala naung di bagasan dosa Ibana, na so tumanda dosa, naeng patuduhonon ni Debata na marujung tu haholomon do dosa, jala marujung tu hamatean. Laos huhut gabe tarida sude mangkungkupi tu Jesus naung gabe dosa i. Mata ni ari pe ndang olo paruar sinondangna mambahen tarida Jesus naung gabe dosa i. Dihilala Jesus do ndada holan na tinompa i songon na marsidingsiding tu Ibana. Dihilala do naung ditinggalhon Ama i Ibana. Ai tung so tarpardomu do Debata dohot dosa. Tar di pukul 3 di ujung ni haholomon i, marsoara ma Jesus: Eli, Eli, lama sabatani? Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu Ahu? Songon i ma jorbut ni panginona ni dosa i. Debata, Anak ni Debata, ditadingkon Debata. Ndang ditadingkon Debata do hita ala ni dosa. Alai ala naung tu Jesus ampe dosanta i, gabe Ibana ma ditadingkon Ama i, asa gabe saor Ibana dohot hita. Di bagasan Jesus dipadame, jala dipadenggan Debata dirina dohot jolma. Jesus do pardameanta, Ibana do pardenggananta. Marende ma hita. Mansai patar do di saluhut natorop pangajarion ni Tuhan Jesus, paboa Ibana do silehon hangoluan. Godang do nang pandohan dihataon Ibana laho paandarhon i. I do nang na dihatahonna tu boru Samaria i, di na nidokna, aut diboto ho basabasa ni Debata, jala aut ditanda ho na mangido aek inumon sian ho, ra olo do ho mangihuthon Ibana. Dung i lehononna ma tu ho aek na mangolu, na manginum aek silehononku, na so tupa ma uas be ro di saleleng ni lelengna. Ai anggo aek silehononki, gabe mual do i di bagasan ibana, na mabaor sahat ro di hangoluan saleleng ni lelengna. Gariada tahe, ndada holan ibana aek hangoluan, alai marparbue do i nang tu angka na porsea di ibana. Ai didok, angka batang aek na mangolu do na mabaor sian na porsea di ahu. Alai nang pe ibana mual hangoluan, nang pe batang aek na mangolu mabaor sian na porsea di ibana, dijouhon ibana do sian hau pinarsilang i pandohan palimahon, mauas ahu. Beha do boi mauas mual hangoluan i? Songon i ma hansit sitaonon i, nunga tung godang mabaor jala durus mudar sian pamatangna. Manintang do muse mohop ni mataniari, na mambahen mardekdekan hodok sian pamatangna, jala laos marsampur dohot mudar i. Songon i hansitna, so adong siinumon di tanganna, tung sura pe adong so boi bahenonna tu pamatangna, so adong na boi mangurupi. Sude angka marsitading tu ibana, asing ni angka boruboru na marhagaleon i, dohot si Johannes sisean haholonganna i. Nang pe mual hangoluan ibana, nang pe ndang mauas be na manjalo siinumon sian ibana. Alai ala ni hansit ni sitaononna i, mauas do ibana. Alai laos huhut do mauas ibana di haroro ni jolma manjalo pangkophopna i. Mauas ibana di haroro ni angka na hinobasanna i. Mauas ibana di haroro ni angka siseanna i. Mauas ibana di haroronta saonari. Mauas do Jesus di harorom inang. Mauas do di harorom amang. Olo do ho pasombu uas ni Jesus i? Marende ma hita. Sada Nunga lambot ari, lumobi di paretongon ni ari uju i, di bangso Jahudi ndada pukul 12 borngin mamungka ari na mangihut, di pukul 6 bot ari do i masa. Pukul 6 bot ari do nunga dirajumi nasida ari marsogotna. Di bagasan hapareron i, di bagasan hahansiton i nunga dihilala Tuhan Jesus, naung singkop diula Ibana ulaon pangkophopon i. Nunga dihilala naeng bongot Ibana tu hamatean, ujung ni uhum Debata ala ni dosa. Dihilala Tuhan Jesus ma naung sude singkop diula Ibana, dijouhon ma sian silang i, nunga marujung. Nunga marujung parsirangan ni Debata dohot jolma. Ai di bagasan pangkophoponna na pinatupa ni Jesus i, nunga mardom muse Debata dohot jolma. Di pangkophoponna i, nunga dipadomu Debata dirina dohot jolma. Nunga marujung huaso ni dosa, nunga marujung huaso ni sibolis. Di bagasan Jesus, sude angka na porsea margogo jala marhuaso mandok laho ma ho bolis sian lambungkon. Nunga marujung, laos marlapatan do i huhut, nunga rimpas jala singkop holong ni Debata mangulosi hita. Nunga singkop jala rimpas asi ni rohana mamornohi ngolunta. Nunga rimpas jala singkop jumpang hita hangoluan, ai nunga singkop ruar hita sian hamatean. Nunga marujung, laos huhut do i joujou tu hita. Nunga marujung panundalehonta tu Debata. Nunga marujung hamalasonta marsaor dohot Debata. Auhon tu roham, hansit, parir, paet do ditaon Jesus laho patupa i. Marende ma hita. Nunga tung loja Tuhanta i, nunga tung marsipal Ibana, nunga tung lam suda gogona, nunga lobi sian 3 jom Ibana gantung di hau parsilang i. Tu ginjang Ibana ndang marhasangkotan, tu toru ndang marhapeahan. Ingkon lam dirutrut pangkilalaanna, ai lam rusur pamatangna, lam maribak ma tanganna dohot patna, pangalabangan i. Ruar ma muse mudar sian i, alai ndang apala doras be, ai nunga lam suda mudar sian pamatangna. Tung sude do pangontak ni ganup hahansiton i dihilala Ibana. Adong do nian na manurdukkon tu Ibana anggur na marsaor pogu, na dipangke halak uju i singkat ni obat bius, asa ummiran nian dihilala. Ndang olo Jesus manjalo. Ai ingkon hilalaonna sude uhum ni Debata tu dosanta. Di bagasan roha dohot pingkiran dohot pangkilalaan na torang, dihilala Tuhan Jesus naeng marujung ma ngoluna. Naeng pelehononna ma dirina tu Ama i. Di bagasan roha na torang Ibana, ndang boi pangontak ni sitaonon i mangago roha dohot pingkiranna di parsaoranna dohot Ama i. Rim ma hamu jongjong saluhutna. Dung i dijouhon Tuhan Jesus ma: Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Dung i didok songon i, tos ma hosana. Martangiang ma hita di bagasan rohanta ganup. Tangihon ma Tuhan. Tangihon ma pangidoan ni sude ruas ni huriam. Pangidoan nami. Jumolo do Ho manaon na hansit i di hau pinorsilang i. Tangihon ma Tuhan. Molo adong na marsahit sian tongatonga nami, keluarga nami, asi roham, asi ma roham Tuhan. Tung jama ma, pamalum ma parsahitonna. Molo adong masihol di hagabeon, lehon ma hagabeon, maranak marboru ma ale Tuhan, tu joloan ni ari on. Molo adong na masihol di sirongkap ni tondi, patudu ma sirongkap ni tondi tu angka ianakkonmu dohot borumi Tuhan. Molo adong na tangis tariluilu ala ni sitaonon, ala ni parungkilon di tongatonga ni ngoluna, ale Tuhan, hapusi ma iluiluna. Hapusi ma iluiluna. Buat ma sitaonon i sian roha dohot pingkiranna. Tu toru ni silangmi ma hami nuaeng ro martangiang, marsomba tu adopanmu na badia i. Bege ma hami saluhutna. Bege ma tangiang nami on Tuhan. Bege ma anggukangguk nami. Bege ma iluilu nami. Bege ma pangidoan nami Tuhan. Bege ma hami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Marende ma hita. Jadi ida ma, laos di na satongkin i maribak ma hirehire na di bagas joro i, sian ginjang ro di toru. Di bagasan hamate ni Jesus i jumpang ma na nidok ni apostel Petrus: Ai bangso na pinillit do hamu hamalimon na raja, bangso na badia, hum na ginomgomanna, asa tung dibaritahon hamu denggan ni haroaon ni Ibana, naung manjou hamu sian na holom tu hatiuron halongangan i. Laos songon i do di Pangungkapon 1 ayat 6 didok: Dijadihon do hita gabe harajaon, hamalimon ni Debata. Dung i humuntal ma tano i, marigat ma dohot angka batu mamak, mungkap ma dohot angka tanoman. Dung i hehe ma daging ni natorop na badia, angka na modom disi, gabe ruar ma nasida sian angka tanoman i. Jadi dung hehe Jesus, ro do nasida tu huta na badia i, pataridahon nasida tu torop halak. Dipataridahon do disi ia di hamamate ni Jesus i, nunga talu hamatean. Alai dipapatari tu portibi on dung hehe Jesus sian na mate. Nunga mate Jesus, nunga hehe Ibana, jala nunga manaek tu banua ginjang, mansai nalnal disi holong ni Tuhanta, palua hita sian dosa dohot hamatean. Ndang gantung be Ibana nuaeng di hau pinorsilang i, ndang jongjong be nuaeng silang di Golgata. Alai anggo soara ni Jesus di silang i, ingkon tongtong marsaringar di tongatonganta, marsaringar di ngolunta, auhon, alusi saonari nang tu tingki na ro. Amen. Marende ma hita. hita mangidohon tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Mulak ma hamu di bagasan dame dohot las ni roha. Jalo hamu ma pasupasu sian Amanta Debata. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani, mamasumasu hamu saluhutna. Amen. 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 Horas, selamat Jumat Agung, tajalang ma na boi tajalang, Tuhanta ma na mandongani, margogoihon hita saluhutna, taingot ma amang inang, di Buha-buha Ijuk, di ari Minggu jam 5 manogot, laos parbingonta songon na somal dipatupa di Paskah na parjolo. Mauliate ma, horas ma di hita. Amen.